plead with you, good people, let us help those youngsters. Connection akiabiri moyo. Abaibi barabo, and I want to dare them. I'll continue daring them. Obe nole serikali kole isiko. Maabira takole tiki taiyo. Oh, Simba na botoko muimbichi. Oh, na botoko muita. Ni nkulero omoikone ogotigara koboro. Lakini bokukuane onye Yesu taranje nogo kongu. Ebintu bako bangaga abasacha abanene babo isaransanse ngo tenga Nyasaye akoreki ababere abali bane mtagetemba sabe mwenzi asimoko genda to inyora sama sabo esegere motuga iga ne abantu bande babegete amayo ye ngondi imeyaba bale ntokereke vale chinyanga uchoro sana chisese choro sana chisese echi njiko tokosa etogodina chiroji family omwelio pi ntaitenga kire abaishimiwa MCS ndiamono for giving me the budget. I can assure you tomorrow again all contracts they have been signed. We have new contractors now starting rehabilitating and constructing all the roads which were in loads. Igo ima de para njio chiko na school chilitu advertise ti bwanza chire embramne weranse dogendrete bali mwa nkubuli ngembra ke gendrete ebirasi birobyongaki mwaro raga ali boge tutu ekirasi ge kogwa save ekirasi kelia bana mbalenge ime konyora mbarako no oli okuoga mono nero rwete tende go chesingina